Miks on iga loomal oma peremees? Mis ta eest hoolitseb, koristab, armastab? Ainult mulle ei ole kedagi. Iga hobune peab oma koormat ja koorma aitsas on. Otsas on piitsara peremees. Ainult mulle ei ole kedagi. Ei ole ei koristajat, ei armastajat. Isegi müüja ei taheta mind. Ei vahetata, ei kaubelda. Miks olen ma nii vilets? Jairus tuli koju. Nii vaikne alandik. Tuli koju. Küsis kohe piiblit. Säärast asjandust polnudki meil kodus. Läksin siis naabri naesti juurde küsima. Piibli, joo, tubakat ei tarvita. Maha ei sülita. Kuradi sõna sugu ei võtta. Mida ma niukse mehega peale hakkan? Jairus tuli koju. Nüüd äkki on Tõrvi Kõrts. Jumalat, ta piiblit näis. Isegi hääl on tal muutunud. Isegi nina ots on tal muutunud teravaks kui nõel. Mida nad on küll teinud temaga seal vangikangis? Kas nad on päevast päeva tagunud teda raske piibliga mööda pead? Päris lolliks on jäänud. Ei erine mitte millegist. Traavli Joonast. Me ei tule valkust. Nagu rinnus traabiks ja kurgus kipitseb nukut. 84. Hea kaeva. Ei tea isa. Hea või hal. Miks ja mille pärast see nii? Ma mõtle kallistud. Ei, ma olen vanaks jääma. Vana Kruno. Ainult see võõrast pikk on mind vahel silitanud ja sokuks kutsunud. See ei oska ka muud kui kodu saata. Mis kodu on vilets hurtsik? Tall pole. Äkki hindus on metsovune, tartsutamatu, ujas! Ei, hindus ei taha metsovun olla. Hindus ihkab sooja talli ja püremehe järele. Kes oleks valjad pähe ja rakendaks ja kestiks koormat võtada. Oi, oi, ma arvan, ma oleks nüüd kiireks tuhas leidukski kõlmuline. Jaa, ainult, et keegi ei taha mind. Ainult ta võõrast pikk hooliv. Ta, kes juba mitmendat päeva seal pose juures varvevahiga koksib. Tema juurde asja ka? Ei. Asja nüüd Bernadi juurde? Ei.
Ah, oh, voi sinä niin palaa. Mä lausa lämpön. Aga ta pidi kindlasti siin olema. Ei, täna pole Toomast näinud. See on väga alt. Ja. Selline ta on. Ikka luusid mööda metsi ja maanteid. Peaaegu on sügis. Ning ma arvasin, et ta peaks olema juba taltsam. Koos sügise saabumisega muutub ta jälle inimeseks. Kust siis prouaga tuleb? Pealine. Mina panen su siia sidemeks. Ah, ma olen nii väsinud, et vaevalt tunnen oma jalgu. Terve nädala olen ma teda otsinud taludest ja alevitest. Siis pidi küll mingi tähtis asi olema, et te kohe nõnda kaugelt kohale sõitsite. Tähtis asi? No äkki te ikkagi ütleksite, kes te olete? Olen Toomas Nipernaadi naine. No! Minu nimi on Henri Nipernaadi. Naine. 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 Jah. Olen Nipernaadi seaduslik naine juba 16. aastat. Aga kas ta pole teile sellest midagi rääkinud? Ja. Selline ta on. Kui ta läheb kevadel rännakule, siis on ta tööline, põllumees, rätsep. No minu pärast kas ei korsna pühkia. Siis algab tema õiget ilukutset ja perekonda. Elab nagu linnuke oksa peal. Ah, mu jumal, ma olen juba harjunud tema tujude ja veidrustega. Koos kevade saabumisega kaob ta minu ja sõprade juures. Ning siis ei maksa enne sügist teda mitte otsidagi. Seda ma raisk ütlesin, et ta ei ole mingi põrvevaht ega sookuivataja. Oli nii lähedalt. Mis selle viga on? Kui on mees, äkitsi siin vähe süüdi. Ma ka mängin. Oh, mu jumal, selline ta on. Fantaseeriv ja unistab. Ma ka mängin. Mitte ükski sõna ei vasta tõele. Ta mõttelinult polegi piire ega sündsustunde lähed. Selline ta on. Ärge muretsage. Ta on minu hea sõbra naine. Tal need tujud lähevadki edasi ja tagasi. Homme. Kõik on unustatud ja siis on jälle tuju hea. Aga ma lähen otsin tules. Annaks jumal. Ma jumal, Toomas! Oled sina aga alles must ja vetsi taevakene küll. Appi, mis tuliga on sul nüüd siis nüüd seljas on? Ja saapaid ka üldsegi. Kõik ümme varvast nagu see, kui pojakesed siin ühes. Oi. Ja vanemaks oled sa jäänud. Isegi hallid juuksed on tekkinud. No küllap on olnud see suvi jälle, see kluste rikas. Sa ei räägi ju mulle sellest muidugi, eks ole? Ei räägi jah, sest sa ju tead, et suvi on ju minu päralt. Kui saabub sügis, siis olen jälle sinu päralt. Ja. Olin kaua teel. Ja missuguseid asju mulle sinust räägiti. Ühes kohas olla sa isegi olnud talupõrjumees. Sa ei olnud jah, väheke. Hakkab üle inimese välimisse nagu tekkima ja... Küll sa oled alles võõra vasta. Sellisena ma oleks küll siit ette kujutanud. Sellisena ma olengi võõras. Selline on Toomas Nipp teine pool. Just kui vanatüdruk, kes pole ikka veel poissi saanud. Siit algavad tema luuvalud, hädaldamised ja kaebamised. Ja sellisena ei kõlba ma kuhugi. Ei kõlba, jah. Minu kallil kaasal on väga vali käsi ning ta paneb oma käed mulle kui vaadile ümber. No Toomas, nii see nüüd ikka küll ei ole. Abielu paneb vitsad ümber. Kuule, Joone, vaata.
Võta minu kanne. See on minu kallein vara. Mängi seda, kui oled taas Annemarile oma kurbi viisi laulmas. Midagi paremat ei ole mul sulle anna. Midagi paremat sa polekski saanud mul anda. Ei tähdi põnagi. Ela hästi, Joona! Hakkame nüüd minema, enne kui ma jäänki siia kinni. Oota, tuhus, oota! Valgas.